lift up those two hands to heaven. Levez vos deux mains, Église. 1 Samuel chapter 16 verse 22. 1 Samuel 16, 22. The Bible said, La Bible dit, concerning David and Saul, concernant David et Saül, Saul sent for David. Saül And a he said, envoyé let him qu'on cherche stand David. before me, for he has found favor Et with Saül me. dit que David se tienne devant moi, car il a trouvé grâce à mes yeux. Stretch out these hands. Étends tes mains. As you go this week, En partant cette semaine, everywhere you enter, you will find favor. partout où tu entreras, tu trouveras la faveur. The favor of God will give you restoration on every side. La faveur de Dieu te donnera la restauration totale. I declare, Je décrète, the way David was called by Saul, de la même manière que Saül appelait David, someone will send for you for favor this week. quelqu'un aussi va t'appeler pour te favoriser cette semaine. Whatever is missing in your life, Tout ce qui manque dans ta vie, this week it shall be restored. cette semaine, ce sera restauré. In your business, you shall enjoy restoration. Dans tes affaires, tu auras la restauration. In your career, you shall enjoy restoration. Dans ta carrière, tu seras restauré. In the work of your hands, you shall enjoy restoration. Dans ton travail, tu seras restauré. By this anointing, Par cette onction, I put the garment of favor upon you today in the name of Jesus. je mets le vêtement de faveur sur toi aujourd'hui au nom de Jésus. This week shall be sweet for you. Cette semaine te sera douce. This week, where you did not labor, you will have plenty. Cette semaine, tu vas récolter là où tu n'as pas travaillé. No evil report, Pas de mauvaises nouvelles, only testimony. que des témoignages. The hand of God preserve you. La main de Dieu te The préserve. hand of God preserve your going out and your La coming main in. de Dieu préserve tes allées et In the tes name retours. of Jesus. Au nom de Jésus. So shall it be. Ainsi soit-il. In Jesus' mighty name we Au have nom de prayed. Jésus, nous avons prié. On Wednesday we shall be looking at this land must favor me. Mercredi, nous allons parler de ce pays doit me This land favoriser. Cette must terre-ci favor me. doit me You will favoriser. build houses here. Tu vas construire You des will maisons change ici. level here. Ici, tu vas changer de The land niveau. will not swallow you, Cette terre ne va pas but the land t'avaler. will vomit her blessings to you. Mais cette terre va vomir tes bénédictions. Don't miss that service. Ne ratez pas le It's mercredi. designed to bless you. C'est prévu pour te In the bénir. name of Au Jesus. nom de Jésus. Now together we say in Ensemble, fellowship, on partage surely la grâce, oui. God's goodness Le bonheur and et la mercy grâce shall de follow us Dieu nous all accompagne. the days of our Tous les lives. jours de We nos shall vies. dwell in the Et presence nous of the habitons Lord dans la présence du forever. Seigneur pour toujours. Amen. Amen. Praise God. 2025 is Gloire my à new Dieu, era 2025, year. c'est mon année de nouvelle ère. Congratulations. Félicitations. God bless you. Dieu vous bénisse. Alléluia. Alléluia. Tu es ici pour le deuxième culte.